Tei niʻa i teie fenua te tino pohe tē ʻiteraʻahia mai, te taeraʻa mai te feiā tupu hē auahi, i haere ai teie vahine i rāpae i tōna fare, e hiʻohiʻo, e aha teie ʻohipa e tupu nei. Te ʻamaraʻa tō mōrī, mea nā roto i terā. Je suis choquée parce que, bon, ʻaita e hōhoʻa. Mea tārava, mea terā, mea tāʻamuʻamuhia paʻi te rima ia te nylon. Tei roto paʻi te vari. E ʻo rātou, pau mai nei te pompier, nā ʻō mai nei hōʻē, mea mātau hoʻi, nā ʻō mai nei, mamie, faut que tu dégages de là, e tae mai nei rātou. Te taeraʻa mai te mūtoʻi farāni, mua noa mai terā portail punu, tātiria te hōʻē pereʻoʻo. Pauraʻa mai teie, nā ʻō mai nei, faut sortir, faut dégager de là. Nā mua atu teie ʻati a tupu ai, i te hoʻiraʻa i te fare nā niʻa i te pereʻoʻo tō teie vahine i tāna tamahine, ʻiteraʻa i teie mau taureʻareʻa i te momoto mai ra. E ʻoe, tē tōpito ra rāua, rātou. Tere noa ai mātou. Teie nei parau, pāhono mai nei te mau ʻotua. Ça doit être un règlement de compte. E inaha, pinepine tē ʻitehia atu teie mau taureʻareʻa i te ʻamu i roto i teie fare. E au ra ē, e ʻohipa rāʻau taʻero ʻāiʻa te tumu o teie ʻohipa. Tā, mea pāpū ia parau. Te tumu mau i te tupuraʻa terā fifi, nō niʻa terā, parauhia paʻi e ʻāiʻa, je sais pas, mea nāhea tā tātou reo, tō tātou reo. E au ʻaita paʻi faʻaea nō niʻa i te paka, ʻua ʻūʻana roa. Voilà. Haere hoʻi tātou, terā hoʻi te fifi, taparahi roa, haʻapohe roa. E aha paʻi ia te vāhi ʻāpī i teie mahana. I tōna pae, mai te peu tē peʻapeʻa nei te tāvana i te ʻohipa i tupu i roto i tōna ʻoire, tē piʻi nei ʻoia i tōna huiraʻatira nō te aroā nō ʻŌtutaʻihia, tei ʻite noa atu i te hōʻē ʻohipa i niʻa i teie ʻati, ʻa fātata atu i te mau mūtoʻi. Teie ʻohipa i tupu nanahi ra, e ʻere te ʻohipa tāpito noa. E manaʻo na vau tē vai ra hōʻē ʻohipa fifi atu ā i muri mai. Nā tātou rā e tīaʻi i te tītorotororaʻa a te mūtoʻi farāni. Tāʻu noa hinaʻaro e parau, tātou nō te aroā, mai te peu e ʻua faʻaroʻo tātou te tahi parau, e ʻua ʻite tātou te tahi tumu, e tano e hōroʻa atu i roto i te mau tītorotororaʻa, ʻa hōroʻa atu i roto i te mūtoʻi farāni. Tae mai i teie hora nei, e toru taureʻareʻa tei tāpeʻahia i te mau mūtoʻi, tei roto rātou i te uiui haereraʻa.